Witajcie, z tej strony Ponguj, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się odrobinę tematem PopGoes Arcade 2. Gra wyszła parę dni temu, a wprowadza dużo ciekawych informacji dotyczących fabuły świata PopGoes. Zapraszam do oglądania. Ogólnie bazowa idea całego interaktywnego teasera skupiła się na Freddy Fazbear's Pizzy. Ta gra nie skupia się na zapowiedzeniu tego, o czym będzie PopGoes 2, choć na pewno niektóre rzeczy coś sugerują, ale bardziej stara się wyjaśnić, jak w fabule PopGoesa ma się sprawa Freddy's. Jak te restauracje wyglądały. Niektóre elementy mogą mieć wpływ na PopGoes 2. Zespół może tutaj dodać nawiązania do ich zrozumienia Freddy's do gry bez zagrożenia, że ludzie będą tym zmyleni, że pogubimy się w temacie. Nie, teraz nie powinno być z tym żadnego problemu. Ale skupmy się już na grze. Krótki opis wyjaśnia, że dzieje się ona w Fazbear's Fright, a my jesteśmy Fondudem, właścicielem domu strachu, który niedawno odnalazł Springtrapa i zdołał nagrać też wiadomość do Stróża Nocnego. Wszystko dzieje się dnia 2 FNAF 3, zanim jeszcze Stróż Nocny zacznie swoją zmianę w nocy. Fondude testuje właśnie jedną z maszyn, grę, którą najwyraźniej on sam zaprojektował, Fazbear World The Phantom Scourge. Ta gra, jak sam nam opis mówi, została stworzona, żeby upamiętnić historię Freddy Fazbear's Pizzy. Główna, prosta fabuła polega na tym, że musimy dosłownie wybić królom poszczególnych krain z głów pewną klątwę, która została na nich rzucona. Każdy z królów daje nam maskę jednej z głów animatroników, poza samą marionetką, bo po jej pokonaniu gra się kończy. Bardzo fajnym elementem jest tutaj to, że jeśli porozmawiamy z którymś Freddym w masce Freddy'ego, dostaniemy zagadkę. Tak samo z innymi animatronikami. W ten sposób rozmawiając możemy poznać, jakie spojrzenie na historię pizzerii pojawia się w PopGoesie. Niektóre pytania są bardzo proste, jak ile to animatroników zostało stworzonych dla nowego Freddy's, jak się nazywała oryginalna lokacja, jak się nazywały mechanizmy półstroju, pół animatronika, a niektóre były już trochę trudniejsze, bardziej podchwytliwe, jak jaki był kolor kapelusza oryginalnego misia. Musimy w tym miejscu pamiętać, że FNAF 4 w ogóle nie jest brany pod uwagę w PopGoesie, więc Fredbear z purpurowymi akcesoriami jest niekanoniczny. Albo brązowa? Purpurowa chyba. Czasami też pojawiły się pytania, których po prostu nie wiedzieliśmy. Musieliśmy się po prostu dowiedzieć, jak to było zgodnie z założeniami tego fangame'a. Musimy zgadywać. Na przykład, kim była Chica w zespole, ile było maksymalnie pizzerii Freddy'ego otworzonych w latach 80. jednocześnie. I tak dalej. Zgodnie z fabułą PopGoesa we wczesnych latach 80. jednocześnie działały 4 różne pizzerie Freddy'ego. I w pewien sposób wszystkie one są przedstawione w PopGoes Arcade 2. W pierwszym PopGoesie była podana jedna dosyć fajna, mała informacja. W nocy 5 mogliśmy spytać się o powiązania Fritza z pizzeriami i opowiadał nam pewną historię na ich temat. Mówił, że choć każda z pizzerii miała ten główny zestaw animatroników Freddy'ego, Bonniego, Chica i Foxy'ego, każdy z nich miał pojedynczą, osobną, specjalną postać. Jak się dowiadujemy, jedną z tych postaci jest Golden Freddy, w tej głównej oryginalnej Freddy's. To Złoty Freddy był specjalną postacią. A w innych, cóż, PopGoes Arcade 2 posiada 4 różne strefy, każda związana z innym z głównych animatroników, ale też każda z nich wprowadza jednego z tych specjalnych postaci. W lesie Freddy'ego mamy Golden Freddy'ego, w norce Bonniego mamy owcę Lily, na łące Chiki mamy sowę Owena, a na wybrzeżu Foxy'ego Coyota Cody'ego. Każda z tych 4 lokacji reprezentuje inną pizzerię z innym motywem. Lokacja Freddy'ego to najzwyczajniejsze Freddy's, lokacja Bonniego pełna jest artystów, tak samo jak sama Lily jest artystką, lokacja Chiki jest pełna bibliotekarzy, a lokacja Foxy'ego to cóż, piraci. Każda z lokacji miała inny motyw i animatroniki nieznacznie się różniły. Widać to po różnych wersjach Freddy'ego, Bonniego, Chiki i Foxy'ego. Mniej więcej tak samo jak tłumaczył nam to Fritz. Ale poza tym mamy też parę innych informacji. W grze może nas randomowo zaatakować Shadow Bonnie, po czym pojawi się jedna z 4 różnych stron internetowych. Wikipedia, jakieś zdaje się archiwa artykułów z gazet, taki typowy artykuł pokroju top 10 tajemniczych zabójców czy coś takiego, a także strona z zaginioną 5-letnią dziewczynką, Janet Davis. Ta część gry wyjawia nam więcej szczegółów dotyczących samego mordercy, purpurowego. Tego, jak był postrzegany przez ludzi i co zrobił. Choć nigdy nie odnaleziono mordercy, parę informacji na jego temat wiemy. Jest on nazwany purpurowym mężczyzną, ponieważ w okolicy zabójstw wśród dzieci rozchodziły się plotki na temat dziwnej, purpurowej, tajemniczej sylwetki, którą widzieli w pobliżu Freddy Fazbear's Pizzy i raczej łączono jedno z drugim. Głównym podejrzanym był tutaj Simon Fitzgerald, czyli właśnie purpurowy, czyli właśnie ten morderca. Był on podejrzany, ponieważ parę dni przed morderstwami został zwolniony za kradzież stroju Spring Bonniego, a co więcej zaginął po wszystkim na dobre, nie został odnaleziony. W kwietniu 1985 roku z tego powodu miała miejsce cała wielka akcja zatytułowana Znajdź Simona. Jednak jak wiemy nie zakończyła się ona sukcesem, nigdy go nie odnaleziono.
Simon zabił ponad 10 dzieci. Uznaje się, że około 15 ofiar, choć tylko 10 z nich zostało zgłoszonych jako zaginione. Jedną z ofiar była Janet Davis, na którą mamy ten list zaginionego. Osobiście nie sądzę, że jest jakaś konkretna, głęboka tajemnica ukryta za tą konkretną dziewczynką. Raczej po prostu wyjaśnia nam jedno z morderstw. Co ciekawe, mamy tutaj dosyć wyjątkową datę. 13 listopada 1986 roku, rok przed FNAF 2. Ciężko powiązać tę datę z jakimkolwiek czasem, co najwyżej z pierwszym otwarciem nowego Freddy's i potencjalnie może także z Save Them, choć nie jestem tego całkowicie pewny, ale jest to możliwe. Więc ogólnie w temacie tych dwóch zestawów ofiar wiemy o tym właśnie jednym z listopada 86 roku, a także o jednym, który miał miejsce przed kwietniem 85 roku, kiedy cała ta akcja poszukiwania Simona się zaczęła. I zakładając, że powiążemy to z gazetami z FNAF 1, to byłby to prawdopodobnie 26 czerwca 84 roku, może wcześniej 83, raczej 1984 dla mnie, ale nie ma to jakiegoś ogromnego znaczenia. Wiemy też tyle, że zgodnie z fabułą Pop Goes'a pizzerie Freddy's działały w Teksasie. Na koniec mamy też sekretne zakończenie. Cody mówił nam o tym, że w grze pojawi się pewien cień, który jak się okazuje jest ukryty w lokacji Freddy'ego. Znajdujemy go za lokacją króla Freddy'ego, jest Shadow Freddy, który daje nam jego własną maskę i każe nam wykonać jego zadanie. Znaleźć 5 cupcake'ów, które otwierają nam później drogę za jego lokacją. 4 ciemne cupcake'i, 1 złoty. Jak się okazuje, Shadow Freddy reprezentuje Springtrapa, który w pewien sposób nawidza tą minigierkę, który też mówi do Fonduda parę rzeczy na swój temat. Wiele osób próbowało zrozumieć, wyjaśnić działania Simona, pytali się czemu, co miałby na tym zyskać itd. Okazuje się, że teraz dostaliśmy parę słów od niego samego. Simon nie czerpał satysfakcji z zabójstw. Na dobrą sprawę po prostu mało go te dzieci obchodziły. Jak już pokazywał to Pop Goes 1 i jak teraz bardziej wyjaśni nam to Pop Goes Arcade 2. Simon był tutaj swego typu szalonym naukowcem. Mordował dzieci dla ich krwi, na której eksperymentował. Czego szukał? Jakiegoś eliksiru na nieśmiertelność. Jak możemy w tym miejscu zauważyć, jest on bardzo zadowolony z rezultatów, jako Springtrap jest w tym momencie nieśmiertelny, choć ciężko teraz stwierdzić, czy żyje dlatego, że eksperyment się udał, czy po prostu nawiedza tego animatronika, a jako, że do tej pory zdążył oszaleć i zdaje mi się, że jego eksperyment się udał, lub opcjonalnie jest też świadomy tego, co się stało i po prostu uważa, że warto było zabijać dzieci, widząc jak się to wszystko skończyło. Jak dla mnie raczej nie zyskał nieśmiertelności, po prostu nawiedził robota. Wiemy, że po FNAF 3 zniknął, gdy pizzeria została spalona. Fritz nawet kupił jego części. Raczej nic pod nim nie zostało, jego dusza odeszła, zostawiając pusty strój Springtrapa. No chyba, że uciekł jakoś z tego stroju i pojawił się w Popgousie 2 pod jakąś inną formą. Uważam, że spotkanie człowieka Simona i robota Simona byłoby tutaj dosyć interesujące, ale cóż, nie wiem. Raczej sądzę, że nie pojawi się. Gdy Simon skończy swoją gadkę, atakuje Fonduda. Jest to wyjaśnienie, dlaczego ten nie odzywa się do nas już nigdy więcej we FNAF 3. Po drugiej nocy wszystko się urywa. Najwyraźniej został zabity przez Springtrapa, przynajmniej tutaj. Na koniec dostajemy też dwie rzeczy. Cutscenkę z Simonem, a także ostateczny screen, który też ma parę sekretów. Cutscenka z robotem Simonem przedstawia go, kiedy jeszcze jest uwięziony przez Fritza, przykuty do ściany, widać to po jego pozie, rozłożonych rękach itd. Przygląda się 4 monitorom, na którym są pokazane wszystkie te wiadomości na temat purpurowego, które dostajemy od Shadow Bonniego i raczej zdaje mi się, że robi to z własnej woli. Pragnie dowiedzieć się więcej na temat ciebie samego. Może to sugerować trochę tego, co pojawi się w 2. Ogólnie nie robiłem odcinka na ten temat, ale poznaliśmy, jak nazywa się zielony animatronik z poprzedniego teasera. Jest to Pop Goes, nazywa się Epitome Pop Goes. Jest to nowa wersja Pop Goes'a, gdzie całe to słowo Epitome oznacza dokładną reprezentację, ostateczną formę. Nie wiem jeszcze, jakie jest tego dokładne znaczenie. Pop Goes wygląda bardzo podobnie do Simona, jest szkieletem. Może to trochę sugerować, że możliwe, że stworzył animatroniki w ten sposób, żeby lepiej odwzorował zwierzęta, może żeby lepiej oddawały oryginalny koncept tych robotów, strachy na koszmary Fritza. Bardzo możliwe, że on sam planuje swoją własną wersję Epitome Simona, robota, który jest dokładną reprezentacją Simona Fitzgeralda, mordercy, i dlatego też próbuje się dowiedzieć więcej na jego temat. Jest to zastanawiające, dosyć możliwe, zdaje mi się. Po cutscence mamy napis, który dziękuje nam za grę, ale też zostawia parę zastanawiających informacji. Rzeczy się zmieniają. Z jednej strony rośnie las, z drugiej otwiera się kraina czarów. Rzeczy się tutaj zmieniają. Po lewej i prawej stronie po podświetleniu widzimy też inne rzeczy. Rękę Simona trzymającą głowę Stone'a za kable. Głowa jest wyraźnie zniszczona, a po drugiej stronie jakąś żółtą rękę animatronika, która trzyma pudełko przypominające pozytywkę albo jakiś stary aparat. Ciężko stwierdzić. Mogę jedynie powiedzieć, że ta ręka nie przypomina żadnego animatronika, jakiego do tej pory widzieliśmy. Mógłby to być teoretycznie któryś z tych specjalnych animatroników, Sowa Owen teoretycznie by tutaj pasowała, ale nie wiadomo. Takim jeszcze dodatkowym ostatnim sekretem jest też tak zwany True Ending.
Jeśli włączymy save'a gry i zamienimy opcję True Ending z 0 na 1, nie będziemy mogli grać, dostaniemy jedynie jumpscare'a i jakiejś nieznanej postaci, za którą wiele osób uznaje owce Lily. Także ciekawie jest, jeśli to prawda, to ten animatronik ma swój własny model 3D, więc najprawdopodobniej zostanie w jakiś sposób przedstawiony później w grze. Ale ogólnie sama nazwa True Ending nie zdaje mi się, że ma jakieś to znaczenie. Jest to po prostu swego typu zabezpieczenie na hakerów, którzy próbują sobie save'a po prostu ustawić. I ogólnie jest to mniej więcej wszystko w temacie sekretów z gry. No chyba, że niektóre z nich nie zostały odkryte jeszcze, czy może coś pominąłem. Ale jest tutaj też inny sekret, który pojawia się poza grą, a jednak jest związany z nim. Ten sekret pojawił się w soundtrackach, które Kane udostępnił na YouTubie. Każdy z nich w pewnym momencie zamienił się na jedną z linii piosenki, które razem łączyły się w pewną wiadomość, pochodziły z Guess Again, która najwyraźniej łączy się w jakiś sposób z fabułą Pop Goes 2. Według mnie wyjaśniać się stało bezpośrednio po jedynce. Dzikie psy wyją za kulisami. Ogólnie wycie psów tak symbolicznie reprezentuje śmierć, więc miałby to sens, żeby mówiło to o śmierci Fritza, o tym jak został zabity przez Simona. Trzymam się swoich dzieci. Choć Fritz ma tylko jedno dziecko, córkę Bonnie, którą zabił, to ta kwestia odnosi się raczej do animatroników, które stworzył. Wciąż są to w pewien sposób jego własne dzieci. Wszystkie moje koszmary są w ogrodzie. Ogólnie sam ogród najpewniej reprezentuje tutaj pizzerię Pop Goesa. Wszystkie animatroniki tutaj, łasica, wiewiórki, borsu, kruk są takimi ogrodowymi zwierzętami, to porównanie już pojawiało się sporo czasu temu. Walczę w ciemności z tym, którego nie można zabić. Elastyczny, bioniczny człowiek. To tutaj silnie wiąże się z Simonem. Z jednej strony jest robotem, z drugiej strony jest Simonem, który zawsze wraca, nawet śmierć nie powstrzymała go. Fritz walczy tutaj z Simonem najpewniej. Na końcu są też linie, czy nie wydaje ci się, że twój umysł wybucha, co łatwo można nawiązać do samego Fritza, do tego, że został ugryziony, płaczowy, że szósta minigierka Pop Goesa wygląda jakby legitnie wybuchł mu mózg, czy coś takiego, gdy umiera. Zastanawiam się, czy sam ten tytuł, Guess Again, miałby coś znaczyć. Brzmi jak coś dużego, ale nie potrafię akurat tego jakoś dobrze wyjaśnić. Jeśli moja interpretacja jest dobra, mniej więcej chodzi tutaj o to, że gdy Fritz zginął, stał się duchem, teraz widzi wszystko, co się dzieje dookoła. Simon przejął kontrolę nad jego lokacją, zniszczył jego animatroniki i sam Fritz jako duch nie był w stanie już nic na to poradzić, zapanował chaos. Ładnie łączy się to ze zniszczoną głową Stone'a, czy z tym, że animatroniki Epitomu ostatecznie mają zostać stworzone. Ale to tylko teoria. Jak dla mnie ma to sporo sensu, ale jak to będzie, to dopiero zobaczymy. W tym odcinku to wszystko. Możliwe, że w niedługim czasie zrobię coś więcej, jak do czegoś dojdę. Póki co to tyle. Takie dosyć obszerne wyjaśnienie wszystkiego, co zostało znalezione w Pop Goes Arcade 2. Zapraszam do pozostawienia jakichś komentarzy, własnych przemyśleń, teorii. Jeżeli coś znajdziecie, możecie rozwiązać parę sekretów dotyczących tej gry. Także zapraszam do dyskusji. Póki co jednak dziękuję i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!